Incwadi yesibini yokumkani, Isahluko 1, iyafundeka. Ke kaloku amaMowabi agxekwa kumaSirayeli emveni kokufa kuka-Ahabi. U-Ahaziya wawa efestireni yegumbi lakhe eliphezulu elikwaSamari, wahliwa kukufa ke. Wathuma abathunywa wathi kubo, "Hambani niye kubuzisa kuBhali-zebhubhi, uthixo wase-Ekroni, ukuba ndiya kuphila na kwesi sifo." Ke isithunywa sikaYehova sasithethile ku-Eliya waseTishbe, sathi kuye, "Unyuke uye kukhawulela abathunywa bokumkani wakwaSamari, uthethe kubo uthi, Kungokuba kungekho Thixo na kwaSirayeli, le nto niye kubuzisa kuBhali-zebhubhi, uthixo wase-Ekroni. Ngako oko utsho uYehova ukuthi, isingqengqelo esi unyuke waya kuso, akusayi kuhla kuso, inene uya kufa." Wahamba ke u-Eliya. Babuya abathunywa beza kuye, wathi kubo, "Yini na ukuba nibuye?" Bathi kuye, "Kunyuke indoda yeza kusikhawulela, yathi kuthi, Hambani nibuye niye kukumkani lowo unithumileyo, nithethe kuye, nithi, Utsho uYehova ukuthi, Kungokuba kungekho Thixo nakwaSirayeli, le nto uthumele ukuba kubuziswe kuBhali-zebhubhi, uthixo wase-Ekroni. Ngako oko isingqengqelo eso unyuke waya kuso, akusayi kuhla kuso, inene uya kufa." Wathetha kubo wathi, "Iluhlobo luni na indoda leyo inyukileyo yeza kunikhawulela?" Yathetha kuni loo mazwi. Bathi kuye, "Yindoda engubo ixhondi, ibhinqe umbhinqo wentlonti esinqeni sayo." Wathi ke, "NguEliya waseTishbe." Ukumkani wathumela kuye umthetheli 50 enama-50 akhe. Wenyuka weza kuye, nanku ke ehleli encotsheni yentaba. Wathetha kuye wathi, "Mfo wakwaThixo, uthe ukumkani, yihla." Waphendula u-Eliya wathi kumthetheli 50, "Ukuba ke mna ndingumfo wakwaThixo, makuhle umlilo ezulwini, ukudle wena nama-50 akho." Kwehla ke umlilo ezulwini wamdla yena nama-50 akhe. Wabuya wathumela kuye omnye umthetheli 50 enama-50 akhe. Wenyuka wathi kuye, "Mfo wakwaThixo, utsho ukumkani ukuthi, khawuleza uhle." Waphendula u-Eliya wathi kubo, "Ukuba ke ndingumfo wakwaThixo, makuhle umlilo ezulwini, udle wena nama-50 akho." Wehla ke umlilo kaThixo ezulwini wamhla yena nama-50 akhe. Wabuye wathuma owesithathu umthetheli 50 enama-50 akhe. Wenyuka ke owesithathu umthetheli 50 waguqa ngamadolo phambi ko-Eliya, watarhuzisa kuye wathi kuye, "Mfo wakwaThixo, mawunqabe emehlweni akho umphefumlo wam nomphefumlo wabakhonzi bakho abama-50. Uyabona, kwehla umlilo ezulwini wabahla abathetheli bobabini baloo 50 kunye nama-50 abo. Ngoko ke mawunqabe emehlweni akho umphefumlo wam." Sathi isithunywa sikaYehova ku-Eliya, "Yihla naye, musa ukumoyika." Wesuka ke wehla waya naye kukumkani. Wathi kuye, "Utsho uYehova ukuthi, kungenxa kunokuba uthumele abathunywa kunokubuzisa kuBhali-zebhubhi, uthixo wase-Ekroni, kungokuba kungekho Thixo na kwaSirayeli, kungabuziswa kuye. Ngako ke isingqengqelo eso wonyuke waya kuso, akusayi kuhla kuso, inene uya kufa." Wafa ke ngokwelizwi likaYehova elalithethwe ngu-Eliya. UYehoram waba ngukumkani esikhundleni sakhe ngonyaka wesibini kaYehoram unyana kaYehoshafathi ukumkani wakwaYuda, ngokuba yena ebengenanyani. Ezinye izinto zika-Ahaziya awazenzayo azibhalwanga na encwadini yemicimbi yemihla yokumkani bakwaSirayeli?